Lapu helo, nelitum Duar Amla havar arong asar amei, okol Duar Amla kar det kalilo. Karbi Rong Asar Amei, muta neli nangji-lo, sonni abosti kehang. Karbi atum longle phelang tang ibat reng nangji, tang nangji, cheraikom nangji pusi Rong Asar atum ini traditional village court hanglo, isi abangke tangka poisa kebor, ason ason kesung kebor kecherap pek aphan tangka poisa mo traditional village union council aso hanglo, lasi 2017 aningkan si Karbi Rong Asar Amei senglo, lasonsi aningkan aningkan ta hala Karbi Rong Asar Amei keseng atarik ateng pen nelitum ke, ya, Karbi Rong Asar Amei apotoka ba kepangjarlo. Lapen laso pensi nelitum ke la non Karbi Rong Asar atum hangbom pen kelong ko-an ma, kelongle ko-an ma, kechok ko-an ma, kechokche ko-an ma, lapen ale ko-an ma kelong, kelongle ko-an ma, nelitum kethan chimumlo. Lasi nanglitum media abitung aphan nangchorolo, nelitum Duar Amla havar Rong Asar Amei nangchopha ateng pen nelitum nangchopha, nelitum madan, nelitum Duar Amla Rong Asar ho suri suri kardom pajirlo. Nanglitum media korte atum aphan Karbi Rong Asar, Duar Amla havar arong pen kardom nangpajirlo. Lasi neli, pini nelitum dak armu kachetong mate Rong Asar do-an kachetong ya lapu helo. Nelitum pini Jangmipo niphai 14. Laso arnisi Karbi Rong Asar Amei amahang pathek amlo. Lasi nelitum pini ladak Sarpinpo Habe ahongjai along, ma thengno along, lama pangjar ponlo. Karbi Rong Asar Amei alama. Laso alama along nelitum lama kangthur jutdet pen, laso alama kangthur pon abangke president pensi ingthur ponlo, Sar Ngen Ingti akhai pensi. Lapen nelitum laso aphi ke lam lun kevan cheponglo. Lapen nelitum ason ason Karbi atum kopisi kesung iduk ma, kopisi kacherang khanai ma, kopisi kacheraikom nangji ma, laso aputhak chingki chingvailo. Jasemet pen la non Assamese atum a-Bihu abang Karbi atum abangke ili mena culture kali, ili mena jutang kali apot, Bihu kekan kelundun, lapen tovar bethe betha karang khadun tap ke labang klemkledet nangji. Lapen rong asar, rup asar, khetri, mentri, akethe keding atum sitame laso thanmung pen khangdun nangji pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei, Duar Amla havar Amei pen chiningri lo. Lapen adunthu abangke la non Duar Amla along, ba Duar Amla angkang arlo kedo arong asar atum, ser korte atum adhok appointment kelong tang ta do, longdet boy pusitame kechokche ta do. Lapen non kelongle atum ta do. Lasi la kadokave kechok pen kechokche pen kapechokji aphan, kelongle atum aphan pelongpiji aphan. Lapen Assam Gazette notification along keponpe arong aphan ta kapeponji aphan nelitum jasemet pen Duar Amla havar Rong Asar Amei pen bor-i pivekpo, lapen kapachok pivekji aphan pini nelitum ladak lam cherai ponlo. Lapen laso lam kacherai along kadokave rong asar atum sitame nangchorolo, aning samlo. Lapen number 3 abangke la non Sixth Schedule district angtan kedo Nagaon district sitame ajat along sitame non panchayat election nangdolo. Laso panchayat election along nelitum isi kapindemdun ba kepudun ba kejongdun kangtung do. Karbi Anglong arlo kedo a-voters atum, lapen Karbi Anglong arlo ahavar ahapat kedo atum, Karbi Anglong along thika thipuli nanglongdun atum, sakuri nanglongdun atum, lapen ason ason 30 department avarsai nanglongdun atum, non ta neli komane akhai aphan pu kejongdam pu kali, jasemet pet ke ladak Tiwa akhai atum ha Kamarpha along ason, ladak Vothatlangso Nepali akhai atum, ba hala Assamese community atum pen danglok ke latum Karbi Anglong an ahan kecho pensi rengbom lapen aso aso chepangleng-ibom. Sitame alanglitum abangke Karbi Anglong lapen Karbi ahavar, Karbi alongri aphan kachinghon avedet pusi nelitum rong asar amei pen thekdam thekdunlong. Athema alanglitum abangke non la panchayat election along kachepatedun do. Athema lake so kachepatedunde aphan ke ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang mata nelihin pen choningri ponlo je labang nanglitum kham khedun vek nangji. Lapen adunthu dak ilitum local, lata, la alangli ta Karbi Anglong Autonomous Council a EM lo, Sir akehai Prabhat Chandra Taro. Lasi alangli jongsi ahok ahak Karbi alongri kachinghon vek abangphu ba Karbi ahavar ahapat kacheraikom vekji jongsi aning amatha do ponte, alangli non prapjin pen apor panhok hepin pen labangso panchayat along kapachepatedun longleji aphan ke alangli kham khedun vek nangji lapen ingsaidun vek nangji. Laso alam pen neli alangliphan tame ning aklong pen choningrilo lapen kedo-an dak pen kachetong arong asar anta alangliphan tame laso alam abangke choningri ponlo. Lapen dothulang non political organization kedo-an Karbi Anglong pini KSA punoi, Karbi Cultural Society pen danglok Lammet Amei atum sitame, la mena an social organization kedo-an sitame alanglitum sitame laso Karbi Anglong along dokok pen le pisi panchayat election along chepatedun nangma pu alam aputhak alanglitum sitame labang pinremdun nangpo pusi nelihin pen choningrilo. Athema Nagaon district ko-an ma kaparlo, Bangladeshi atumsi ladak abangke longle phelang nam unpo. Athema Karbi atum along ke asika asika alak alak atangka ave. Karbi kali pu la Aryan akhei atum along ke. Bes Arjo Gusti pu ta puji, kengsang alam abangke, areng along alam abangke Aryan. Iran atum along ke alak alak crore crore tangka do. Pini ladak jongsi Serdihun Aklam along longle chiri si jori lakh ko-an lo pusi na ri, itum ke lakh na lakh itum ni pusi, itum akhei atum pusi lakh ko-an lakh na crore ma itum namji. Apot lason ponte, panchayat election along jongsi lutdunbom, chepatedunbom ponte dak Nagaon district pusi tinpo, lapen longle kenam ke ta avarsai alanglitum ke longlok pusi nelitum la jasemet Karbi Rong Asar Amei pen lake chinipo. Lasi neli lamthe pini-elo. Pon pen ningje si neli pini media athengno along neli lamthe mate Karbi Rong Asar Amei meiphu lapen kongtun mang dak do-an Rong Asar Amei pen neli lamthe padi ponsi ingtong pon-iklo, kardom.